Hello, muntina um sopite ho, nabonchauvin hiche thuduh thudah lou, thuchavei chenna lai kahin lim kit uve. Tuni thusoh sima, minalpa keima kahi kit tan, tun thusoh thumukai ana ngai u hite. Hilai sopipa jong hin ningkum 2023 a, Huranba Tenggol ana thi sese chu, damun meidil a kikholtup nam tia, gavetlhahna ganei le, mi thum sese ahin mun ahi. Adan hi, adang sese e athana chepet lai toh hi dan ahi. Vannoi leiset khantou dungjuiyin, bang ho kisan in jona kol nei tauvin ahi. Hiche lima kona gajil doh thei khat chu ahile, nachanga nampi na mi naseiset ham, ole, na inkote toh nampi na mi naseiset ham ti vang, bol louvin aphan ahi. Hilai sopipa jong hin, numeinu koma hi, akamchanga I love you agah ti got le, akisung lal jeh chun, numeinu mitmu chun, ani a chun I love you sign agah pen ahile, numeinun jong thil dang dang gel ngai talouvin, anahku chu ahin phandoh in I love you too sign ahin pe pai ngal in ahi. Koi tabang nungah gollhang hi a, akihou ngam lou nam uva ahile, hilai sopinu le sopipa sign hi nana man thei u ahi. Hilai sopipa jong hin, numeinu lim hi direct a gah kap jing ding tile, akisung lal jeh chun, theitui kap beh kisa in, hiti chun numeinu lim nal tah in ana kilah doh in ahi. Koi tabang gollhang kahi ti ho, hoisel in ana kimel cheh uvin, hilai sopipa trick hi. Masang film a chu, lampi a gari che lai pet tah a, hero hon gari teni kikah a chu, akal ana kah thei u ham kati le, tu leiset khantou dungjuiyin, helicopter alen pet kisan in jong, nomtah in akeng tin in ana lhoto in, hiti chun sot tah vei akal ana kah thei in ahi. Hilai thuchang kijih a, silent but powerful kiti hi, ipi jeh a jih u hidam tia, sun nilhum kei a kakhol le, ana nan kahin kholdoh in ahi. Alou uva hi veisan khat anam dan ahi. Hichea veinam chu 700 square kilometer sunga, Loktak ngari khu nam chang dan ahi. Hilai gari son ho li lah a, achung pen pa hi gah ve mong mong uvin, ato a brain kikoi hitan. Ahivanga, ama hi gah kiseisah le, vo uichal gol, hibanga gari son ha jong kinei u ham, athi pai ding kei tai, ati mai thei kit ahi. Hilai pa jong hin, tongnom thamnom lou hila, Pathen koma neh ding kithum le, Pathen pan tupeh khat ahin vetsah pai jing in ahi. Tukah 700 square kilometer sung guha ju val jeh in, achenna u pukhri sung chu tui ahung lendoh kit tan ahile, thil le lo ho chu gah koidoh ding atiu le, akoidohna ding mong mong amu jou lou phat uvin, in ting lai chun naosen lui a kikhai bangin ana khai tho tauvin ahi. Achikiu chu hilouva, esan ten akineppi tau, thilha chapang Licypriya jong chu, ajouna lutlut in, My home is under water ana ti kit tan ahi. Esan tenggol ho toh, eiho lang KVV hon kikapto nauva chun, hilai a sopipa hin, esan te meithal a kap ding chu, meichang pamai sah val jeh chun, kangpuh jon ana pangin, ana kisabui changin ahi. Lai chapang nu jong hi apa in, exam najo phat uleh ipi nabol ding ham ati le, ju kadon diu ahi ana tipeh kit tan ahi. Nikhat ni chu kamot leiva kagache le, kamot phung kom chun pasal vom deh tu khat ana dingin, kin jong kaga dongin, ibola laitah a nading ham kaga ti le, kicheh thei in, mi hoi mu ho akiman e, nang jong nahin mat mai thei u ahi, ahin tin ahi. Biren uichal lamkaina in anungjui ho toh, lunga kagel chim lou te khon asauvin, ana mao lih dih chat uvin ahi. Huranba tenggol ho in chu athi ding beh ma, hiti chun lekha chung chun thisan ana nam uvin, chujouvin sui jong ana kai pei kit uvin ahi. Leiset khantouna le machal dungjui a, golte kisan in jong, mihem keng chuh thei lai le chuh thei lou lai, practical tah in ana kihil pan tauvin ahi. Hijeh chun gamla ana potdoh phat jongle, hoisel in kisem in. Hiche lai te insung a ipi ti lum u hitam, achanu hi achapa ham khat jong chun, akeng khun trop lang peh ahin phan ahi. Hichun mipi ten ave uvin ahile, alung adong val behseh uvin ahi. Hiche phat chun drawing jih minthang tahtah ho kou khom un. Lim chu ana jihsah uva ahile, hilai a lim hi ahin jihdoh uvin ahi. Adan hi, jan a imut phat uleh achapa hi alol ana sao ji dan ahi. Hilai car neipa jong hi nikhat ni chu avahdoh in ahile, vangset umtah chun gari khat toh hung kihet tun, hichun a side glass khat lang chu ana hetlhah peh in ahi. Hiche phat chun side glass chu athah khel ding atile, akhelna ding sum aneilou phat chun, la sohpa hin a insung uva um dressing table a mirror chu ahin kilahdoh in, car a side glass chun ana kitu tan ahi. Hilai chapangpa jong ipi ngaito hitam, Mr Beast in ka video hi comment ahin bol tokah geiya, kaheilou ding ahi atin, anah chu ana kisip chah khen ahi. Adan hi, Enderman chu ana khambeh in thot jongle tia, Mr Beast chu comment bol dinga ana ngah tan dan ahi. 700 square kilometer sunga traffic police pang ding ana holou le, lolhom val jin koimacha ana kimu tapouvin ahi. Hiche phat chun upai umlou manin uicha ho pansah u le, uicha ho kisan in jong lolhom asah val behseh jeh u chun, duty jong aduh den ana pohpeh chom hih uvin ahi. Tulai satlai tah a, hiche lai teni ho ana kicheng khom dan hi. Hichun pasalpa chun numeinu chu aga koi got le, sa asah val jeh chun numeinu chun athei da in ahin pehdoh in ahile, hichun pasalpa chun athah koi thotho kit jeh chun numeinun jong la sohpa a akikah hon a chu so ana do tan ahi. Ahithei chan a vang satlai tah in kicheng ding ana ngaito hih beh uvin, nagenthei diu ahi. Hilai a nungah nu jong hin chapang nu koma hi, na cute than e, napa toh jong nakilou e gati le, chapang nu hi ana lunghang kei in ahi. Adan hi, chapang nu hi chapang ana hi talouva, nungah nu sanga hi kum 30 a ana han jo dan ahi. City Hall a dunga thingphung jouse ana kiphuh chai phat chun, numeinu hi alung ana behseh in, hijeh chun koima sol lou hile ama le ama ana kipatdoh in, nel ding gama chu thingphung ana phut pan tan ahi. Leiset khantouna le machal dungjuiyin toilet jong jat li ana kihom kit tan ahi. Amasapen chu toilet akitin, anina chu latrine akitin, athatna chu Toilet Pro kiti kit in, a last na chu Ultra Toilet Pro Max akitin ahi. Hiche lai lah a hi hoiche pen hi nom nasah pen ham ana kilhen tan. Kei vang Ultra Toilet Pro Max vang hi kadei pen e tu le tu hin. Tu khang hi ipi khang momong hitam, apasal ho sese gay akisuh gom uvin, numei ho sese tomboy ahung kisuh gom kit tauvin ahi. Khang hung kikhel khel le apasal ho joh hin nao ahin vop thei diu ginmo ahitai. Hello sopite ho, lungset tah in Pagou Edit Channel kiti hi subscribe bolpeh nailou nahile, subscribe nana bolpeh dingin temna kahin nei e. A channel link description le comment box a kahin koi ding ahin, ngailutna neitah in ana subscribe peh cheh ute, kakipah e. Tunia ding thusoh hichan a kichai tai. Tina thusoh.